Já, heyrðu, þá ætlum við að tala heimsmálin. Það kemur hingað reglulegan Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri, þegar hún leið bæinn út í heim. Og það mjög gott fyrir mig að fá svona að taka stöðuna reglulega og taka fyrir það. Það sem við gerst síðan við verðum saman síðan það eiginlega komið nýtt stríð, það komið stríð í Palestínu. Já. Og það ekki beinlíndis óskastaða að vera komin, sérstaklega fyrir Bandaríkin, að vera komin með stríð á tveimur stöðum í einu og við vitum ekki að þetta stríð gæti stigmagnast og dreigist inn í það fleiri lönd. Það eitt sem að tengir það saman að Zelensky sagði daginn að og líkti þessu saman við Úkraínustríð, sagði að palestínumenn var í hlutverki Rússa og Íslandsmenn í hlutverki Úkraínumanna. Já, þetta er mjög sérstök uppstilling. Ég veit ekki hvort þetta kannski gengur þetta vel í einhverja í Bandaríkjunum eða í Washington, en ég meina þetta mjög sérstakt, skoðu, náttúrulega palestínumenn eru náttúrulega í samhengi við Ísraelsmenn mjög veikur aðili og fólk búa við hryllilega, sérstaklega í Gaza, hryllilega aðstæður. Og svo segir hann Úkraína sé eins og Ísraelsmenn, ég hvað hann er að reyna eitthvað að segja eitthvað sem að skorar eitthvað punkta í Bandaríkjunum. Þetta mjög, eiginlega saman, ef þetta rétt eftir hann haft, þá þetta mjög sérkennileg samlíking. Hann háður, eða Úkraínumenn mjög háður Bandaríkjamennum og það eru svona högtir á stuðningi Bandaríkjamanna. Það eru orðið flóknara fyrir forsetan að senda peninga til Úkraínu. Ég bara allir ríkisfjármál Bandaríkjanna eru í ólestri. Og svo er engin samstæða þinginu, nú forsetin farin, hann var settur af, eins og þú veist, bara nýlega og hérna þannig að, og þetta var bara fjarlögu í 45 daga og svo upplýst í þinginu og það stuðningunum við Úkraínu fyrir dvínandi ekki bara í Bandaríkjunum, heldur í Evrópu, já, Vísegrallöndunum og víðar og á sama tíma stríð sem að byrjað farið í gang í Miðausturlöndum. Og það sem að átök núna eftir árás Hamas inn í Ísrael, það geti breyst út. Ísraelski herinn að búa sundur að bara fara inn á Gaza. Já, hann að fara, búa sundur það að gera innrás í Gaza með 300.000 hermönnum sem algjör hryllingur. Þarna er fólks, sko, ég meina auðvitað við erum að gera greinamenn á Hamas samtökunum og svo fólkinu meiri þarra fólk sem býr þarna, mjög mikið að börnum. Og valla getur við tekið stór börn, einhverja, kannski, 1 milljón börna, eða allavega það með stór hluti að þessu fólki sem flokka sem börn sem þetta svo eitthvað 2 milljónir inn á þessi ræma, sko, eða skoðar þetta í samíki, sko, Lettland hefur svona cirka 2 milljónir íbúið eins og Gaza og það er svona 180 stærra land. Þetta er bara smá ræma sem að Gaza er og að gera innrást inn í það land er algjör hryllingur því þess að fólk er búið að búa við mjög slæmar aðstæður í mjög langa tíma, alfátækt vantar grundvallar þjónustu, heilbrigðisþjónustu og menntakerfi hjá þeim í rúst og allt framöndu göttum innviðir og oppbúið að gera árás á þetta land og svo núna á að taka vatn, rafmagn og matvælaði auðvitað hérna afsakar ég ekki afsaka þessa hryllilegu árás Hamas á ísraelska borgara sem voru mikið, það voru svo ungt fólk þarna sem var að skemmta sér og sem beri enga sök og það er glæpur og það er hryðjuverk að gera það en það má ekki gleyma því að staðan þarna hérna, og Gaza er búin að vera mjög slæm mjög lengi og það hefur ekki alþjóðasamfélagið hefur ekki geta tekið á því að neinu gagni og það er náttúrulega hefur Bandaríkin helst geta gert eitthvað að gagni en svo getum við lent í því að það verið það er einhverjar erjur við landamæri, norðurlandamæri Ísrael, við Lebanon, það sem Hezbollah er, sem hefur stuðning frá Íran og þar er að byrja einhver mikil spenna og ef að stríðið fer á tvö land Gaza og svo líka norðurlandamærin þá ertu komin með Líbanon sem efnaðslega og pólitískt í Rústland sem maður má ekki við neinu og þá ertu og ef að það gerir þá ertu komin með tengingu við Íran sem að er land sem að er mjög óvinn veitt Bandaríkjunum og Ísrael og þá getur þetta breytt út í ekki bara svona, ekki svona stríð eins og milli takmarka stríð eins og milli á Gaza milli hérna Ísraelsmanna og þeirra og palestínumanna heldur þetta komið bara með stríð í Miðausturlöndum og maður veit ekki hvað sko Ísraelar vita ekki þá hvað vegferðir eru núna
Haaretz hérna blaði í Jerusalem sem kemur út á ensku og hebresku. Leiðari þeirra á laugardaginn eftir útrás hérna Hamas inn í Ísrael, innrásin í Ísrael. Var það að svona í lauslegri endursögn að hérna það bara einn maður ábyrgð á þessu ástandi og það verið Benjamin Netanyahu. Og rökið fyrir því voru annars vegar hérna harðlínan sem að þeir höfðu safnað í kringu sig svona harðlínumönnum sem að höfðu verið settir þar í líkilembætti og svo stefna ríkistjórnarinnar sem kúunastefna gagnvart palestínumönnum. Og þá eru rökin þau að fyrsta hlutverk forsætisráðherra Ísrael er að tryggja frið, tryggja öryggi. En með stefnu sinni gegn palestínumönnum að þá hafa hann raunverulega raska friðnum. Og þetta er að sömuleiti samskonar uppstilling. Byrðu ég að missa röddina. Sömuleiti sama uppstilling. Og hefur verið notuð í Evrópu. Já. Að með austur tilfærslu NATO til austurs. Já. Að þá sé verið að ögra rússum þrátt fyrir varúðar orð margra að það myndi ekki geta endað með öðru heldur en einhverjum viðbrögðum rússa. Í því ekki réttlæting, ekki frekar heldur að maður gert ráð fyrir því að þeir sem að skrifa leiðaran í Haaretz séu að réttlæta grimdarverk Hamas og þá eru þeir sem að hafa bent á þetta í Evrópu að útrás NATO til austurs myndu endanum graf undan öryggi Evrópu mögulega leiða til innrása rússa í Úkraínu með tilherandi vandamálum í Evrópu. Já. Þetta magnað að þessi leiðari skuli vera skrifaður á þennan dag sem að einhverju var að líka við að væri svo 9-11 fyrir Ísraelsmenn. Þetta væri það mikið áfall en að árós Hamas á bæði með eldflug árósunum og hernaðar aðgerðum en líka árósum á almenna borgara. Að þá stilla leiðari höfundunum þessu svona fram að hlutverk forsætisráðherrans og stjórnarinnar sem að tryggja öryggi í Ísrael sem hafi augljóslega mislukast þarna á sama hátt og að margir eins og John Mersheimer sem að viðum nú nefnt í okkar samtölum hafa bent á að útfasta NATO til austurs væri að grafa undan öryggi Evrópu. Þrátt fyrir að það væri gert í nafni þess að það væri að vera auka öryggi þá væri að vera að grafa undan því. Alveg eins og leiðar að höfundanur að segja að harðlínu stefnan gagnvart palestínumönnum er ekki til þess að tryggja öryggi Ísraelsmanna heldur til að grafa undan því. Því að ef þú ögrar einhverjum, Mersheimer tekur líkingu af birninum, ef þú potar í augunum nú lengi, þá endar með því hann ræðist á þig. Já, ég meina sko, þetta með, ef við tökum þetta að segja með Úkraínu fyrst, þá þessi stækkun NATO átti að tryggja frið í Evrópu og vera tryggja líðræði og þessi mannréttindi sem að við á Vesturlöndu viljum búa við eða segjumst vilja búa við, það hafði alveg öfu áhrif, það alveg augljóst og lítur á bara landakort og stöðun Rússlands lítinn aðgang á sjó og hversu Úkraína nálægt Moskvu og að landi að Moskvu er bara flatlendi að það er auðvelt hernaðlega að komast í Moskvu mjög hratt, það alveg augljóst að þetta myndi augra Rússum. Og það margir hafa sagt, ég meina þess að hér á landi og svo víðara að Pútin hafi alltaf bara taka alla austur og miða Evrópu bara undir sig og stopna eitthvað stór Rússland og eða endur þessu Sovjetríkin og það hefur ástæðan fyrir því að hann hefur alltaf að gera þetta en ég sé engin rök fyrir því en hérna hins vegar frangstjóri NATO Stoltenberg sagði nýlega bara á blaðamannafundi, ég held í Evrópuþinginu að ástæða stríðsins væri svo að þessi stækkun NATO. Þannig að það kemur það bara frá sko hérna frangastjóra NATO og ég er ekki vissum að þeir í Washington myndu blessa það en það kom frá honum. Varandi hittmálið, þá erum við í þeirri stöðu að við erum að tala um að tryggja líðræði og mannréttindi í heiminum en á
í Gaza og reynda líka á Vesturbakkanum, alltaf að sérstaklega í Gaza er öll mannréttindi brotin og réttur fólks og allt var með götunum, það að broti sem hægt að brjóta þú getur valla að fundið nokkuð mannréttindasamtök í öllum heiminum sem að segja að það sé ekki algjörlega óeðlilegt ástand þarna bara reykja sem fangelsi já og Vesturlönd hafa ekkert geta gert í þessu þannig að vera bandaríkjunum svona, hafa mesta skildu að koma ykkur á þarna en bandaríkjun, hún nefndi John Mersamir hann skrifaði bókum sem heitti The Israel Lobby og þá var hann að gaggrína hann prófessor í Chicago, einn af þekktustu prófessorum í alþjóðasamfélitum í heiminum að hérna hann skrifaði með Stephen Walt í Harvard, sem annar mjög þekktu prófessor að bandaríkjamenn hefði verið tilbúinir að láta Israel að hafa aðstoð hvað sem þeir gerðu, það skiptir engu máli hvað þeir gera, þeir fá alltaf peningar frá Washington þó að forsetar bandaríkjana hafi verið að tala two state solution eða tvö ríki, talaði það þá hafa Ísraelar ekkert ekki neita því en þeir hafa ekki vilja að stíga neins skref í þátt og það hefur ekki gerst og svo hugmyndir eiginlega döið það ekki að tvö ríki jú, hugmyndum, tú segir svo tvö ríki, það sem að segja hún að dáin já, eða einhvers konar annað fyrirkomulag það hefur ekki tekist alla hennan tíma og líka Ísraelar sem hafa ekki haft neitt kvata til þess svo netinni, já, hann náttúrulega þekktu sem afgamaður og bandaríkjamenn hafa verið fram að þessari árás Hamas á Ísrael þá eftir sem ég veit best þá hafa bandaríkjamenn verið Biden ekki verið ánægði minni að henni á til dæmis þegar hann var fossinstráður aftur þá var hann ekki búið í kvíta hús í eitthvað steitinir eða eitthvað viðþöfn Biden talaði við hjá saminu þjónum og það líka að hann með ykkur spillingamála bækinu já, og þá hann að breyta dómstólakerfinu hann að fara í gegnum breyndingar dómstólakerfinu í Ísrael til þess að sumi segja það sé til þess að gera hans möguleika betri að verjast en hann öfgamaður, við safna öfgamanum í kringu sig og það auðvitað hjálpar það ekki sem það segja, út að storka fólki sem er í hérna býr við alveg hryllilega rastar þetta bara, ég hef talað við normenn sem hafa verið hérna, bara, til dæmis bara sem hafa verið á þessu svæði, Gaza, ég kom á Vesturbakkan og ég kom til Ísrael en að Gaza þetta sé algjör hryllingur og það umhugsunarvert að Vesturlönd skuli telja að þetta sé bara í lagi og það ekkert gert í málinu við erum að tala með, við séum að berjast fyrir mannréttindu, við erum alltaf ekki að berjast fyrir mannréttindu þarna Já. En ástæð fyrir að tengja þetta tengt saman að í Úkraínu þá ekki sýnilegt að sé eitthvað sem getur stíð inn og reynt að koma á friði. Það eru allavega enginn á Vesturlöndum, að Vesturlöndu hafa bara stillt sér upp við hérna stiðja Úkraínu og eiginlega eina mögulega lausnin sem fullnaða sig úr Úkraínu á Rússlandi. Í Ísrael að þá, hérna þegar við vorum ungir, að þá voru allir að leita ykkur lausn á þessu máli og ég ekki rúm 30 ár sem Oslo var samkomulega gert og það var verið að vinna að tvekja ríkja lausninni og öðru slíku. En nú eiginlega ekkert slíkt. Það allir múin að missa trú á þessum samkomulegum fyrir tíma og það eins og sé engin aðili þarna inni til þess að reyna að finna einhverja lausn á málinu eða búa til frið. Fyrirfram þá gáfu Vesturlönd meðal annars íslenski utanríkisráðherrann, raunverulega íslensmönnum leyfi á því að hafa fordæmt aðgerðir Hamas og hafa sagt að Ísraels stjórn hefði rétt og skildu á að bregðast við og þar með var eiginlega gefið út svona eiginlega leyfi til þess að gera hvað sem er sem að fyrti til þess að bregðast við þannig það eiginlega engin sem þetta á milli sem að reynir að sko tala fyrir ykkur lausn á deilunni. Nei, það eins og Ísraelar hafi gert ráð fyrir því þetta mál var eiginlega bara búið að þetta gæti ekki gerst þeir eru þekktir fyrir að vera með öflugan leyniþjónustu og þeir eru þekktir að vera með mjög öflugan her og ekki gleyma því þeir eru líka með kjartunguvopn. Þannig eins og aðilar hafi verið að gleyma því eða alltaf að strika þetta út. Ég nefndi við því áður sko að bandaríkin hafi verið að reyna integrera, hafi verið að reyna að skapa sóknarfæri fyrir hérna Ísrael að tengjast Saudi Arabíu og hérna það sem kallað United Arab Emirates sem hvað hérna sameinuð fyrsta dæmin já verið að sameina þau og þá þeir og G20 fundum í Indlandi þá var gert óskaplega mikið úr því sem kallað Link to India Middle East Europe Economic Corridor og þá það sem sagt lestastöðar og leiðslur og alls konar samgöngumannvirki sem fara allalegina frá
fara frá Indlandi alla leiðina til Ísrael og í gegnum Saudi Arabíu og gegnum United Arab Emirates eða saminuðu fyrsta dæmi. Já og svo hérna Jórdaníu til Ísrael og nýta svo höfnina í Haifa í Ísrael og þetta Netanyahu gerði ofboðslega mikið úr þessu bara í síðasta mánuði eftir G7 fundin og forsætisráðherra Indlands móti gerði mjög mikið úr þessu og Evrópusambandið var þarna að blésið út og Bandaríkin og svo framvegis og þetta átti að vera til þess að sætta sko Saudi Arabíu við Ísrael Og svo jafnvel sáttum milli Bandaríkjana og Saudi Arabíu. Því Saudi Arabíu hefur verið í hörðum deilum við frekar hörðum deilum við Bandaríkin. Þeir tókum sem ekki að vilja sætta móti Biden þegar hann kom þarna. Þess kóngurinn fór ekki að flugvöllin sem alveg signal að hann sé ekki mjög vel metin. Og hérna, þannig að það var reyna að ná sáttum og þetta stafa líka því að Kínverjar eru með Beltan Road Initiative og þeir eru búin að ná sáttum milli Írans og Saudi Arabíu og ef að Íran eitthvað á bakvið þetta þá hefur þeir alveg kvata til að eyðileggja þetta samkomulag, eyðileggja það að Arabarnir eða Saudi Arabíu vera að vinna með Ísrael og þeir gera það Og þá er hugmyndið svo að flytja orku til Evrópu Já, flytja orku og það líka lestar seinar og vegir, þetta bara það sem við kalla korridor, þetta bara samgönguleiðsla samgöngur, það alls konar ljósleiðar og þetta lítið flóki tæknilegt ég hef ekki sett mig inn í smáatrið, þetta risaverkefni og þarna hefði Ísrael verið komið bara í mjög náið samstarf við Saudi Arabíu sem er alltaf gríðarlega mikilagt land, tvö stórveldin þarna við kringum Persaflóan, það Saudi Arabía og Íran það náttúrulega normalisera það Íran náttúrulega hata þetta og kínverjar vilja þetta ekki heldur og þeir eru með þetta belta rótin í sig þeir eru útunistri í hægkerfi þeir eru að reyna, þeir ná, að sætta Íran og Saudi Arabía og hérna sem að var sögulegt það ekki eitthvað sem Bandaríkin með þetta stórveldin syngur með yfir Persaflóan og bæði þessi kínverjar og, ja, og Bandaríkin menn að berjast um yfirráð yfir Persaflóanum en síðan átti að fá Ísrael inn í þetta sem svona gott land og geti fæða að vinna með Arabum og bara gleyma þessu palestínumáli og svo kemur þetta aðilum á óvart af því að eins og við sagðum Ísraelski hérin er öflugur og þeirra leifast þegar þetta hefur verið talin eitthvað svo öflugasta í heiminum að samt kemur þetta þeim algjörlega óvörum og við höfum ekki séð svona mannfall í áratugi að svona mikið mannfalli á Ísrael venjulega hefur mannfalli verið þannig að það aðalega verið palestínumenn sem fyrir drepnir ykkur örfáur Ísraelsmenn en þannig að þetta ofboðslega mikið sjokk fyrir þá og það var eins og heldur þetta mál væri bara sofnað að það væri hægt að hafa gas á svona áfram en það náttúrulega fyrir Vesturlönd sem að vita vilja þessu máli og þar eru Bandaríki sem að hlokka sig sem leiðtoga hins frjálsa heims tala fyrir mannréttindum að láta þetta líðast og gera ekkert í málinu og eins og John Mersham er að segja það sem hann gagnrýnir þessari bók, sem er fræg bók sem kom út að nokkuð ár síðan það var, sem hann í Chicago og Harvard gáði út, mjög hörð gagnrýni og þeir eru náttúrulega álega sakaður en leið fyrir að vera gyðingahattar hann, þeir eru það ekki. Þeir eru bara að benda á það að Ísrael hafa fengið aðstoð alveg án til þeir hafa gert og það hafa ekki haft kvata til að leysa þetta mál og þetta mál situr að náhorm. Þetta er mjög erfitt viðureignar, líka því að þú tekur fólksfjölda sem býr á Gaza, 2 miljónir, 5-3 miljónir sem búa á Vesturbakkanum og svo skilst mér að síka 20-25% íbúa hérna Ísrael aðra 2 miljónir eða svo já, palestínumenn þeir eru eiginlega að komast í meiri hluta þeir eru að vera fleiri en Ísraelsmenn fleiri en gyðingarnir þannig að þetta er ekkit auðvitað að þetta er að breyta sig í federal state eða allríkist, eitthvað svona allríki með sjálfstjórn þá er þetta mjög flókið mál eða samt sem áður þá er þetta algjör klúður og geopolitík eða sem sagt alls pólitíkin stórveldasamkynnti kemur inn í þetta Indland, ef þú nefnir hver geti hjálpa til að leysa þetta núna Já, við stoppaðum aðeins hérna með bara Vesturlönd að fyrir einhverjum árum 30 árum og þegar þetta brýst út þá væru sterkari raddir á Vesturlöndum sem að myndu vilja svona tala fyrir friði fyrir að finna einhverja lausn á málinu en mér heyrist ekki þær raddir vera háværar í dag, mér heyrist bara allir vera æstir í því að velja sér bara sitt lið, að Vesturlönd styðja Ísrael Já, já, og Bandaríkjamenn eru búin að senda þarna þessi stærsta flugmóðuskip og þetta er bara yfirlýsingu það að við ætlum að leysa þetta eins í Úkraínu. Með bara með afli. Það er hernaðalausnin. Það er senda hersöfðingja á staðin enga diplomata. Já, það er það sem er ofan og því miður er jeppakerran
Evrópusambandið sem bara jeppa kjær aftan hangandi eftir í Bandaríkjunum fer bara þangað sem jeppin fer. Og hérna en það sem að vekur athygli samt í Bandaríkjunum að þeir eru með sín ríkisfjármál í algjöru óreiðu. Það ekki langur tími þangað til að hafa ekki fjárlög og þurfa að fara að loka sínum stofnunum og það engin samstaða á þinginu. Það engin forseti í þinginu. Forsetinn þeirra svo gamall hrumur, hann getur ekki raunverulega gegnt embættinu. Og ég ekki að segja þetta því að ég hef fylgt með ég búið í Bandaríkjunum í 10 ár ég man eftir Joe Biden þegar hann var yngri og var öldungadeilda þingmaður hann bara orðinn fullorðinn maður hann á bara hann farinn að sofna á fundum hann farinn að gleyma þess hvað hann ætlar að segja og hann heldur ekki stundum mikið samhengi hann orðinn og flestir Bandaríkjunum það maður demókrata viðurkenna þetta þannig ástandið mjög slæmt þar og hérna og það eins og segir að það þannig að þeir sem að koma svona milliríkjamálum í Bandaríkjunum það hérna Pentagon sem með yfir höndina og State Department út í hotni og þeir eru ekkert með utanríkisráðherra sem nógu hæfur, utanríkisblinkan bara ekki ræður ekki við þetta verkefni Það ekki gott þegar það eru sko virk stríð bara víðar, Nei, það með stríðin í Evrópu og við erum með stríð fyrir botnið miðurhafsins, þetta ekki Þetta auðvitað vera að ræðum það núna, sko, hvernig getum við hamið þetta Já það, Maður heyrið það ekki, maður vera bara á því að hvernig getum við hérna sett inn meiri hernaðaraðstóð til þess að vinna eitthvað sigur á vígvellinum. Sko. Já, en við vitum það í Úkraínu, nú erum við komin fram í oktober og í Úkraínu komin rigningaskeið og þá stoppar þessi, nú er Úkraínu þetta ekki líkitt fréttum lengur, þá erum við ekki hægt að halda áfram þessi reynrás þetta orðið bara blaut allt saman og það viðurkenna það allir og gagnsókn Úkraínumanna liggur bara niðri hún liggur niðri og varð aldrei neitt sem að orðið að gerandi Nei. En hins vegar sko stjórnlausar mannfórnir já það er algjört í Vesturlönd eru segum algjört ofmata sjálfum sér í fyrsta lagi með viðskiptaþvinganirnar og síðan með hernaðarlausnina algjört ofmata sjálfum sér og svo búið að eins og við vitum að þessi gagnsókn hún var tilkynnt með margra mánaða fyrirvara þannig að auðvitað lögðu rússar þétt hérna jarðsprengju belti og allt fram eftir dragóndis og allt þetta undirbyggu sig og núna komur rigningatíma þeir komast ekki áfram Úkraínumennir og þá geta rússar haldið áfram að byggja í belti þeir allir ekki sleppa þessu landi þannig eru auðlindirnar og þannig er aðgangurinn að Svartahafinu og þeir allir ekki sleppa því og þeir mun ekki gera það og Vesturlöndur eru búin að lýsa því yfir ofan á þetta að vara rússa við gagnsókn í langan tíma þá eru þeir búin að lýsa því yfir að þau séu að verða vopnlaus það ekki til lengur þessi skotvopn eða Pólverjarnir hættir að senda þeim Pólverjarnir eru eins og þú segir Pólverjarnir eru eiginlega búnir að senda þeim sem þeir geta og þeir segja bara við ætlum að fara að byggja upp okkur eigin her og þeir eru að kaupa her núna vopn frá Bandaríkjunum og svo kaupa þeir mikið frá Suður Kóreu Það er aðeinskjöld hvernig Norður og Suður Kóreu er að koma inn í þetta. Nú veist, Norður Kóreu er að senda vopn til Rússlands, sennilega byrjuð á því og þeir eiga, sko, Norður Kóreu og Norður Kóreu er búin að, það er búin að vera tæknilega stríð í gangi þessi 1953 og þeir eru búin að byggja gríðalegt vopnabúr á öllum þessum 70 árum sem hann hafa verið. Norður Kóreu menn eru að senda vopn, er að byrja að senda vopn til hérna, til Rússlands og Suður-Kórea selur ekki vopn til ennþá til hérna Úkraínumanna en hún er alveg vopna Pólland þannig að þetta er daldi mikið þannig Pólverjar eru að segja að þeir geta ekki séða meiri vopnum þeir eru að láta að hafa þessar MIG-29 vélar og þeir eru að láta að hafa fullt hellinga skriðdrökum og svo bara spenna á milli því að þú veist sko, þessi lönd hugsa bara sjálf sig af hverju verður spenna milli Póllands og Úkraínu það er að því að Úkraínu geta ekki flutt út korn til kjöndu svarta hafið, þá reynar að koma því til Evrópu, þó að sé ég minna magni og þá segja vísigræðnandi Slovakia, Pólland og Úkraínu nei, og bara setja viðskiptabanna á Úkraínu og þá kærir Úkraínu til hérna alþjóða viðskiptastofnunar og þá verður hérna Og svo sem að vinna kostningasigur í Slovakiu er maður sem vill hætta stuðningi í Úkraínu. Já, hann er svona svipaður og ungverjarnir, hann telur þetta mun ekki skila árangri og það blasir við ef þú skoðar mannfjöldan, stöðuna núna, þá blasir þetta við að Úkraína á engan séns á að vinna þetta. Og það þarf að gera þetta eitthvað mjög mikið í rússneska hernum sem myndi vinna þetta. Og Slóvaki er komið eins og segir, þá komið þarna aðili sem að vann, sem að fyrrum forsætisráðherra, sem er að mynda ríkisstjórn, sem að vill ekki halda þessu áfram. Ungverjaland hefur aldrei stutt hérna, þeir eru líka mestu landamæri við Úkraínu og Slóvaki og svo Pólland. Pólverjar geta ekki meir. Það er náttúrulega ungverjar líka inn í Úkraínu. Já, það eru eitthvað 200.000 mann sem er inn í Úkraínu
og sem inn í Úkraínu og hérna stölvul fjöldi þeirra aðila hefur verið sendur á vígvöllin, hann við látist þar og þannig Orbán hefur alltaf verið á móti þessu en hann hefur bara við kallað rússatindill og þjóttn Pútin. Ég hef talað við, ég hef eittir tveimur vikum í að tala við stjórnvöldi hérna fyrir svona einu og halva ári í Budapest. Ég held bara að þeir viti miklu meira þetta svæði heldur en við og hérna og ég held að þessi ekki rússatindar, þeir vilja bara frið að þeir líka vita það að það eru sprengt kjarnorkusprengja eða eitthvað gerist mjög slæmt í Úkraínu, þá það komið til Ungverjalands alveg leið. Þannig að þannig stuðningurinn alveg að minka og en hérna ég sé enga að lausna á þessu Úkraínustríði og þessi hernalaust hefur bara reynst vera þvæla og við höfum talað þetta áður og hvað finnst þetta vera þvæla en vesturlönd það breytir engu þetta við tölum mynda hér nei, það ekki bara það bara allur fréttaflutningur á Íslandi og yfirlýsingar stjórnvalda já, en það bara eins og að sko fullnaða sigur Úkraínu sé bara rétt handa við já, en taktu, þú nefndi John Mersheimer þú nefndi, ég nefndi Stephen Walt það eru fullt af fræðimennum í Bandaríkjunum sem eru mjög góðir, sem hafa bent á þetta og svo ef það hefur verið talað við diplomatana þá myndu þeir vera að segja svipað eins og við höfum vera að segja en það eru, ef þú ert herfóringi þá viltu hernaðalaust og það er sem hefur orðið algjörlega ofan á þessum máli og núna þetta eins og þú varst að benda varandi Palestínu að þá komið þarna þetta herskip Gerald Ford, herskip, stærsta herskip og hvað á það að gera? Á það bara að fara að bombarda Gaza? Ég þetta flugmóðskip, þá myndi geta gert loftar á sér, þetta skilaboð en þú ert náttúrulega með sko ef þetta bara Hamas og hvað ætlar að gera þetta ræma er 365 ferkilometrar gassasvæði, 365 ferkilometrar, ætlar að sprengja þetta ætlar að drepa 2 miljonir manna Ísrael sem hafa sagt að fara í burtu eiga að fara út í sjó, hvert eiga að fara þið geta ekki fara inn í Ísrael og það var að fara að sprengja, þetta mikið þessu, kannski 40% af þessu meira eru börn og hvað ætlar að sprengja og hvað ætlar að gera þannig að sko hérna... við höfum Íslands stjórnvöld í okkar nafni hann var eiginlega sko líst í yfir að Íslandsmenn hafi ekki bara rétt á því að gera það heldur bara að skilda þessu gera já, eða sko, Íslands stjórnvöld hafi enga, í þessu enga sjálfstöð auðverkistefni ég held að þau hugsa ekki mér sem ein haus þau hugsa frá Washington, ég hlustaði bara í gæri á Biden tala og hérna hann og hliðin á hann var blinkan utanríkisráðherra og svo var að forsetinn og þá talaði hann bara eins og forseti sem í kosningum og vanta pening og þá var bara sagt ok hérna Ísraelsmenn hafi ekki bara rétt á því heldur berið skilda til þess að svara og auðvitað eru þessi árás á saklösa Ísraela ungt fólk og allavega stór glæpur en hann talaði bara Ísrael og eins þungum orðum stuðning Ísrael sem hann hefði bara skilda og var ekki talið það að reyna að skæta hófs vegna að þarna væri almenni borgarar því ég gerir greinamann á Hamas og almenni borgurum og börnum þarna þetta er ekki það sama eins og ég gerir greinamann Netanyahu og hans ríkistjórn og svo Ísraelum, megin þóra Ísraela en það var alveg óbáslega mikil harka í þessu hérna að hemdar svona þosti í garð og auðvitað er þetta alveg hörmulegt en samt sem á það var ekki valla, hann myndist valla það er ekki bóðlegt að ef að er framin hryðjuverk að þú refsir heilu þjóðu þótt að bandargeman gerir það þeir refsuðu afgönum fyrir hérna 9-11 og írökum Já, ég meina stríðið var í Afganistan svo var Ásama Bin Laden, hann var í Pakistan já. Og hérna þannig að hvað er réttlættir í því að refsa öllum palestínumönnum fyrir Það er ekkit réttlætti, þetta er náttúrulega þetta er algjört grundvallabrot á vestrænum mannréttindum, það er bara vestræn aðilar sem gera þetta eru hræstnarar og þú ert að tala mannréttindu og líðræði og svo ætlar að drepa þarna þjóðabrot, 2 miljónir manna Þetta er bara glæpur og þetta er bara svona concentration camp. Ég hef komið til Auschwitz sem að í Póllandi það sem að gyðinga voru drepnir, alveg algjör hryllingur en þetta er algjör hryllingur og en svo kom, hlusta ég líka á ræðu sem að framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna flutti
og þá var öll áherslan á þetta að reyna að bjarga þessu fólki sem saklust þarna og hefur ekki vatn, hefur ekki rafmagn, hefur ekki mat og enga heilbrigðisþjónustu og ekki neitt og enga von. Þetta fólk hefur enga tapa og þegar þú hefur enga tapa, þá ertu tilbúin að gera alkona hluti og það sem við erum að sjá þarna en bara gallið við þetta sá að saminni þjóðnir eru handónýtt stofnun. Alveg handónýtt, með 30 manna starfslið, þeir eru vísið með, það stöluðu þetta góðu fólki að vinna þarna. En það bara ráð engu, af því að þetta er í New York og þetta stofnun það sem er á ríkisráð, það sem að 5 lönd hafa neitunarvald og það stoppast allt af þarna og það ekki hlustað á saminni þjóðunar. Bandaríkin raunverulega ráða þessu og þau þurfa að taka ábyrgð á þessu en að senda herskipatna þegar þetta er púður tunna og Íran þarna sem er öflugt land og hérna og Líbanon sem er spóla hefur, ég mynd ekki hvað marga 20.000 eldflöga, það mjög mikinn forða, miklu meir eldra en Hamas ef þetta fyrir í gang að þá þetta komið stórstyrjöld og bandaríkjumenn hafi ekki, og hvað heldur að signal þetta sendið til Kínverja og ástandsins í Austur-Asíu Xi Jinping hefur líst yfir hann vilji ná Taiwan þú ert komið tvær styrjöldir setni styrjöldin getur brotist út í stóra styrjöld og hérna hvort að menn að býja til þriðju styrjöldin þegar bandaríkjumenn ráði ekkert við þetta og það virðist vera svona tónnin, er það bara að beita hörku, hvað sem er Það sem verið að leika sér í eldinum, við nefnt hann að Messamer, hann eiginlega talar um að þessu barnaleg utaríkisstefna sem er bara verið að leika sér í eldinum og getur bara breiðst út. Hann er orðin ansi svart sín um framtíðina og bara uggandi um hvert þetta getur leitt. En varðandi það að því að við erum að tala um Vesturlönd og stuðning þeirra við Ísrael og stuðning þeirra við Úkraínu, það á ekki við um önnur svæði heiminum. Það ekki afgerandi stuðningur gegn rússum utan Vesturlanda og ekki heldur afgerandi stuðningur við Ísrael utan Vesturlanda. Hvernig horfir deilan í eða stríðið í Palestínu, gagnvart fólki í Asíu eða Afríku eða Suður-Ameríku? Sko, hérna, kínverjar hafa fordæmt þessa árás Hamas en þeir vilja stvekja landa laust ég held að það sé mjög við sko, ég var í Vietnam nýlega og þá var bara sagt sko að hérna við reisum mál bara á pragmatískan hátt með samningum og styrjaldur og innrás inn í landamæri landa eða svona augrun við landamærin ekki boðlegt, segja þeir og þeir vilja, að Asíumenn vilja ekki, kínverjar náttúrulega stærsta landi þeir vilja þeir eru mjög á móti þessum aðgerðum hérna Hamas en þeir, ég held að þeir færi ákveðin skilningi aðstæðildur sem þannig eru þessum eru mjög sérstakar og þeir vilja friðsamlega laust, þeir eru miklu meira nær Mersamir, en það, þú varst nefnt að John Mersamir hann segist alltaf að vera heima þegar hann kemur til Kína því þeir eru realistar, en þú kemur til Evrópu þá eru þetta ykkur aðlega sem lífi ykkur svona drauma heimi, Rússland bara búið að segja þetta sé staðfesting á því að þessi stefna bandaríkjamanna varandi í Ísrael hafi missefnast og hérna En þessi tveggja ríkja lausn, hún eiginlega ekki á dagskrá, vegna þess að hún búin að vera á dagskrá, en það bara Ísraels stjórn bara hegða sér ekkit eftir þessu. Nei, og það er líka kannski af því líka að Ísraels stjórn hefur getað fengið alla þá aðstóð sem hún vill og samvinnu. Sko, Ísraels með hlusta, ef þið hlusta á einhvern, það hlusta á Bandaríkin. Þeir hlusta ekkit á Evrópu. Þeir hlusta á Bandaríkin og þetta skiptir Bandaríkin gegna lítil hlutverki. En það sem við erum með í dag núna, við erum með forsetakostnaðargerð í Bandaríkinum eftir rúmt ár í nóvember. Og svo sem við forseti Bandaríkin í dag, sem ætlar að fjármagna kostningabaratu, hann er ekkit í sterkri stöðu við að vera að tala, senda Ísrael tóninn. Þannig að og enda sá maður það að Biden þegar var að tala, hann horfði bara á hagsmunni Ísrael hann horfði ekkit á að það væri þarna vandamál sem væri útistandandi sem er búin að ganga í sjóplið benda í áratugum saman, þessi tveggja ríkjastjórn sem ekki hefur gengið eða einhverjar aðra lausnir sem að eru, en ég meina Þannig að forseti bandaríkjanna og bandaríkjastjórn hefur ekki pólitíska getu til annars en að styðja Ísrael bara saman hvað að gera
Já, það, það segir John Mercer mér að sagan hafi sýnt þetta og Stephen Walt og sí Harvard sem eru tveir af virtustu háskólum bandaríkjan og tveir af virtustu fræðimönnum í alþjóðasamfélaginu í heiminum og ég hef svona, eins og þú líka séð hvað þeir, hlusta á það sem þeir eru að segja og fleiri, þannig að sko ég held ekki, ég veit ekki hvað kemur út úr þessu, það sem maður hefur ágjöra núna að þetta breyðist mikið út milli landa. Það eins og Arabaríkin hafi verið sumt til, alltaf að sátt í Arabía virðist það verið tilbúin að gleyma þessu máli með Gaza. Þannig að það ekki víst að palestínumenn og hérna þeir sem á Gazasvæðinu hafi mjög mikið stuðning frá Arabaríkin þess að þessi orðin uppgefinna málinu og þau vilja sum eins og saminuðu arabísku fyrstadæmin og sátt í Arabía og kannski fleiri, þau vilja freka friðmælast við Ísrael vegna þess að Ísrael náttúrulega hátækni ríki. Þetta ríkt land, þegar ég mikið gyðingar margir mjög færi vísindamenn og þeir vilja, og hátækniland og þeir vilja fara í samvinnu við Ísrael og þeir vildu, voru samþyktu það sem bandarækjum er að þú til að þessi samgöngubrú eða það sem er kallað korridor myndi enda í Ísrael og Netanyahu málaði þetta sem er bara byltingu fyrir Ísrael bara núna í september bara í gestutuhundunum í Indlandi, í Delhi og þannig að það eins og Arabalönd hafi verið tilbúin að sætta sig við þetta og það ákveðið áhyggjefni þannig að þrýstingurinn á einhverja breytingar verði ekki svo mikill. Ég meina alþjóðasamfélagið ef við getum að tala með þetta stríð þrýstir á breytingar sko. Þetta stríð segir það að það ekki hægt að gleyma þessu máli. Þú getur ekki bara látið eins og að Gaza sé ekki þarna og Vesturbakki sé ekki þarna og palestínumenn sé ekki til. Sko. Nei, en ég meina hefur heyrt íslensk stjórnvöld eða vestræn stjórnvöld lýsa yfir áhyggjum af því að þessu 2 milljónir manna verði drepnar. Ekki núna því miður. Ég hef ekki heyrt það, sko. Nei. En ég meina þetta bara 365... Það hefur orðið bara alvarleg breyting í utanríkisstefnu Íslendinga. Ég held að til dæmis að þau færi 20 ára aftur í tíman að þá myndum við heyra áhyggjur sko, stöðu palestínumanna. Já, en ég meina sko... Myndum heyra hér einhverja menn tala fyrir frið í Evrópu. En þú heyrið það bara í lengur. Nei, ef þú ætlar að fara inn á svona lítið svæði og berjast hús úr húsi, þá verður greiðlega mikið mannfall. Og einhverjum, sko, til dæmis Saudi-Arabía hefur til dæmis kvatt Líbanon til að sína gæta hófskakast Ísraelsmönnum, norðurlandamörunum. Og verður ekki að efna til ófrið, eða þetta halda aftur af sér, Líbíu. Hérna í Líbanon, Hisbóla. Og hérna, en þegar að þetta gerðist, þá sögðu Saudi-Arabar þegar þetta gerðist vandi innrás hérna Hamas inn í Ísrael þá sagði prinsinn þar að hérna sem var á G20 fundinum að þá fór hann að tala það að þetta fólk á Gaza væri búið að búa við hryllilegar aðstæður mjög lengi og hann talaði út frá því hann talaði eins og hann gætti við samlið þannig þetta væri alveg algjör hryllingur og þú gætir ekki búið sinni en góðu útrússu það kemur ekkit gott útrússu en það er eins og Vesturlönd það hefur verið tilbúin að haldi þetta væri bara að sofna þetta mál og svo eru sum Araparíki sem eru tilbúin að setja þetta til hliðar þannig að það er ekkit voðlega mikil þrýstingur á að gera eitthvað þarna, en ég meina ég sé ekki fyrir mér, ef þú ætlar að vera með stríð þarna og fara með 300.000 manna landherinn í landi, eins og núna eru 300.000 hermenn við landamærin ætlar að íta þessu fólki út í sjó Það sem veit sem að það getur spilað inn í þetta er að þól Ísraelsmanna sjálfra fyrir mannfalli og átökum hérna geti stoppað þetta Ég sko, þjóðin mjög klofin og hérna og það náttúrulega að það búa margir palestínumenn í Ísrael, ekki bara á Vesturbakkanum og í Gaza. Þannig að þetta lítur að reyna alveg skelfilega á Ísrael og ísraelska þjóðin búin að ganga í gegnum algjörar hörmungar. Það sögulega séð er þetta alveg skelfilegt og þessi árás náttúrulega var algjör hryllingur. En það samt sem áður að þetta ástand er ekki hérna, þetta er ekki sjálfbær staða. En maður sér ekki alveg hverja að koma inn, það sem ég dettin sem inn, kannski eða þetta koma ykkur þarna að hjálpa til við að laga þetta, koma ykkur skikka á þetta, þá myndum við kannski detta í hug Indland. Ég meina, ég hef heyrt líka Kína nefnd, ég held að koma ekki til greina kínverjar að gera neitt þarna, þeir eru í samkeppni við Bandaríkjamenn og Ísraela út af Belt and Road út af þessu Belt og Braut sem er í beinni samkeppni raunverulega við þessa korridor sem að Ísraela vilja byggja þeir eru í stórveldasamkeppni við Bandaríkin þeir eru að berjast persalhófan við Bandaríkin
Kínverjar eru komin með Íran og Sádi-Arabíu í samvinnu við sig þannig að þeir, það er algjörð eitri beinu bandaríkin geta heldur ekki komið að þessu sjálfa sér, þau eru búin að vera þannig ára tíu reyna að leysa þetta og geta það ekki og eru algjörlega greinilega algjörlega hlutdrag þannig að ef maður dittu og einhver geti komið að þessu og fundið einhverja laust til lengri tíma liti þá var það kannski Indland af því það land sem svona nanalæt þeir eru ekki bundnir neinum þeir eru í viðskiptum við rússa þeir eru í bæði vopnum og olíu þeir kaupa olíu af rússum land meira en kínverjar og flytja hana út á okkur verði til okkur alltaf Evrópu kaupa rússneska olíu á okkur verði frá þeim sjálfum þeir eru frekar góð samskipti við Bandaríkin og þeir eru þokkalegum samskipti við kínverja en það væri kannski gæti verið að því þeir líka hafa mikla hagsmuna gæta að þessi korridor verði að veruleika en ég meina það er ekki neinn á Vesturlöndu sem getur stigið þarna inn ekki frekar heldur en í stríðum í Evrópu sjálfri. Nei, ég held ekki. Þú varst að benda. Það er tímst hjá okkur. Já, þú hefur eins og varst að benda og það skila bara á Vesturlöndum er bara nokkuð svipað eins og í Úkraínu að ef að þú vilt frið þá ertu bara tengd úr Rússlandi, þú ert bara launaskrið hjá Kreml. Og ef þú vilt frið í Palestínu þá ertu að styðja hryðjuverk Hamas. Já, það er það sem er en ég meina að koma með þetta flugmóðuskip og allir þessi leikfumi þú nefndir Afganistan stríðið áður Bandaríkjamenn raunverulega töpuðu því stríði eftir 20 ára stríð og ég meina þetta er blá fátækt land stórkostlegu glæpur blá fátækt land sem að fara þarna inn með gríðalegur vopnavald og eyða þarna einhverjum 6 trillónum dollara sem hefði þurft að fara í að byggja upp ónýta innviði víða í Bandaríkjunum að þeir hérna fara þarna inn og rökla svo í burtu áður höfðu þeir röklast frá Víetnam við þekkjum fleiri dæmi. Þannig að líkurnar á því að þessi þetta skip og einhverjar orustu þóttur F-35 eða hvað þeir eru með þarna á þessu skipi, ég veit ekki, þeir eru örugglega með góða vélar á því. Það hefur ekkit að segja á svona stóru svæði ef það verður hefðbundi stríð. Ekki með alltaf að beita kjarnugofnum, en það er alveg augljóst. Það er aukjör í bandargeir búin að lýsa því yfir að þeir séu búnir með sín skotvopn. Og Evrópu búið að segja bara það þegar séu fannir að sjá hún í botnin á sínum vopnageymslum. Þannig að maður hefði kannski haldið það þegar staðan er orðin þannig að það eru að vopnabirðar eru búnar að þá eru menn kannski komnir að því að segja ok, nú þurfum við að fara að tala saman og gera eitthvað annað, sprengja til að tala saman og mannamáli og reyna að finna einhverja lausnir. En það virðist ekki vera að Bandaríkin eða Evrópa séu komin á þann stað ennþá. Herðu, Hilmar Þór, takk fyrir að koma hérna rauðaborðið. Það skánar ekki ástandi í heiminum því ofta sem hún kemur ykkar. Nei, ég vona að segja orsaka samvíkja villi. Ég vonum að þetta fari að horfa til betri vegar. Kjæra þakir. Takk fyrir, takk. Við segjum þetta að vera lokin við rauðaborðið núna í kvöld. Ég þakka gestum mínum öllum sem hafa komið hingað og ykkur hlustundum fyrir að hlusta. Minni á að rauðaborðið er næst á morgun klukkan 8. Hvert ykkur líka til að fylgjast með fleiri þáttum sem eru á samstöðunni, þeim fyrir fjölgandi. Til dæmis í dag var þátturinn miðjan á miðgudegi. Hvert ykkur til að skoða síðurnar okkur og leita þeim. En ég hvert ykkur líka til að aðstóð okkur við það að koma okkur í sjónvarp. Við ætlum að hefja sjónvarsútsettingar. Okkur verum að leita að fleirum til þess að vera áskrifundu, til þess að ebla okkur kjark. Og þor til þess að þor að stíga það skref þið getið orðið áskrifundum með því að íta á hnappin áskrift á vefsíðun okkar samstöðun.is það kostar 2000 krónur að vera áskrifandi og þau sem að vilja geta látið áskriftagjaldið í affrant vera félagsgjöld í alþýðufélagið og þá eigið þið fjölmiðl því að það er alþýðufélagið sem á samstöðuna. En takk fyrir í kvöld og góða nótt. Hvernig getum við réttlætt að 63% eblingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.